point nuh kac. Now this one is a special dedication. And on top of that, a big shout out. Kuht in oasr ke box sitting, luhn Wella. Ball. Right here in Yahoo Studio. Sending you this big shout out to all of those who will be participating in Micro Games of 2014. I Kapo Sisira. Luther Pichalan Lanai. El ke backhand swing. Som nuh lucng. Pitcher el saoklah, down. Two down luhn Wella. Luther sis. Strike one, no swing. Swing, fly, short, Royal Akamasa. Also allowed, also lean. Bless up, bless up. Lolo, Lonnie. Ball, three ball. One strike. Lolo ke backhand. Concentrate. Strike one, full count. Rafi, full count nuh sel. Pitcher Duval, ke backhand nuh sel Rafi. Swing and a foul. Ke schedule out. Nice stop, short. Out at first. One down. Luluchi swing and a foul. Lanei. Batta ingena. Swing, som nuh first. Nice cover sel Lulu nuh first. Two down. Soenna sutyak. Lanei. One and one. Swing! Pitcher Lulu sruokyac. One down. Three ball, no strike nuh sel Kelly from Wellington. Base on ball. One out. Don't do your job. Safe. Nice bunt. Time. Runner back. Strike se nuh sel Kelly. One strike nuh sel Kelly. Kelly srihke. Two strike. Ball. Bottom two ingena. One and one count nuh sel Kelly. Two and one, two strike. Let the law. Runners som nuh first. Marvin el puhtala full base se inge, one out. Ball one nuh sel Marvin. Lanai team on the mound, Luther Sis. Ball, two balls. No strike. Swing, strike. One strike, three ball. One down. Out it. Swing, foul. Batter down. Two down. Two down. Score 2-0. Strike. No ball. Lolo, Loader, Kapeke. 1-1. Corey Ketchilan Lanai. Ball, two ball, one strike. Full base, Lolo batter. Kapeke, swing, som nuh left. Center field. Center field, tuh soklah. Luhman Lolo lac use kwewa. Full base se Nickel sifacna. Sang sifacna nuh Lolo. Lolo, kom tuhlahlah oruh, ac oasr tahlong, kowos kuh in kalfohlohk. Shortstopper. Strike, no swing. Two down. Swing, som nuh left. Left fielder, soklah. Change. Fohkon. Oasr home run tolu lac ke tournament. Miss. One down, utyak tolu. Sie. Som nuh sin Wacluh. Sang sifac luhn Wacluh. Nice game for all. Next game. Ahkolah nuh ke next game, players and also spectators. Icebox line, Lelu Ruins. Use lineup an. Ruins, Lelu. Oh, yeah, that's the best vlogger ever. You know, Here at Alakoa. We are so fortunate to have all these top-notch folks coming right out. One from CNN, one from NPC, and then one from V6HA Radio. There you go. So, there we go. Fox News. Okay, strike alone. Take a break. Kuloh sano large ahkolah nuh sesr mihsenge. Both side. Players and fans, kowos an. Ahkolah, kowos inge. met tuhkuh, sifil luhngse, strike one. Swing. All right, good. Koko, foul ball. Strike one nuh sum batter. Out se. Swing. That is a strike. SB. There's a chance. There's so much to say, then one out. Oh, such a rescue. Oh, now the guy at first base. Keeper. Oh boy. What's he gonna say? Swing. Yeah, it's it. Bunting. Look at first. On the shoulder. Oh boy, the good job. Back set on the short, but I Two out. Foul ball. One ball, one ball. Andrew som nuh sin Arthur, left fielder. June, shortstop. Ben, Ben pa. Tony, first base. Tony. All right, kuht ingena ahkolah nuh ke muhtwacwacack ke Next batter luhn Risers, Carter, left fielder se pa inge. One ball nuh se batter. Ball luo, ball luo, one strike nuh se batter. Carter, left fielder. Ball luo, pitcher. Som nuh first, second first, second first. Still third, second third, Patrick. Utyak se luhn Risers. Sunrisers, batter, number 12. Keiko Mucha. Green, second baseman in green, bats it Fortune Mucha. No ball, one ball, one ball, batter. One ball, batter, one strike. Only one strike. Batter. Second, second, and one strike. And over to first. JB second. Oh, strike. Strike, one strike, JB. Ball ahkluo, pitcher. Pitcher. Momo ahkkuhlacng, second, out on first. Well, two outs, two outs here. Rinsa Philip. Rinsa Philip, pa pitcher luhn Risers. Mwet nuh kwewa ma oasr ekuh ah, muhnahs wi ke ma sang pac support lom, kahluhk lah pahspahs pac ke sritacl luhn players. Leadoff batter luhn Five-O ke box se met lal inge, som nuh sel Charlie Walker. Sala pa, Sala. El wi pac Olympic. Foul. Foul, one strike nuh sel. Weluhl Willie Anthony ke karihngihn game se inge. Ac ingena kuht ac sifilpac fohlohk Charlie at bat. One strike nuh sel, one strike nuh sel batter Charlie. Ball ahkluo, el tiacna srihke, no ball. One ball and one strike nuh sel batter Charlie luhn Five-O. Ball ahktolu, pitcher, el ke pac tiacna srihke, strike, ball. Two strike, two strike and one ball nuh sel batter Charlie. Ball ahktolu, pitcher clearing, ke pac Charlie, el tiac srihke, two balls and two strike. Two balls and two strike nuh sel batter Charlie. Ball ahkpwacr ke pac. Ball oraclah full count. Full count ingena nuh sel batter Charlie. Pitcher. Pitcher inge ma ahkolah. Wind up ke pac Charlie. Ball, ball, ball na ball. Neck pa pa ingena, first pitch nuh sel. Pitcher clearing, met liye, ke pac, tiacna srihke. One and one. One ball and one strike nuh sel batter. One ball, one strike nuh sel batter. Out luo. Run se luhn Five-O. Momo at bat. Jolly pa patna se met luhn Risers ke bok ahkluo lah. One ball nuh sel batter Joel. Ball ahkluo, pitcher ke pac, tiacna srihke, oraclah two balls. Two balls nuh sel pitcher. El ahkolah ke pac, tiacna srihke, oraclah ball tolu. Ball tolu, one strike nuh sel batter. Batter Joel ahkolah, sano ball ahkahkosr nuh sel at bat. One ball nuh sel batter Menlo. Menlo se inge ma George. Ahkluo, one strike and one ball nuh sel batter Menlo. Next pitch, Hawk ahkluo luhk, el no at bat. Next pitch nuh sel, two out. Wow. First pitch nuh sel, el tiacna srihke. One ball. One ball nuh sel Pat. Pat, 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 siyuck fin kom ke srihke na One out. One out. Bottom two, kuht oasr ke strike nuh sel Dio, one strike. One strike nuh sel batter, right fielder Dio. Ball ahkluo, el tiacna srihke. 1-1. 1-1 nuh sel batter. Ball ahktolu, pitcher el tiacna srihke. Two ball, oasr na lipa inge. Strike, oraclah two strike. Two strike and two balls. Two strike, two balls nuh sel batter Dio. One out. Pitcher kuhpahkah el srihke som short, short el acn first. Out on first. Hunter at bat. Run risers, first pitch nuh sel, el srihke som second. Sack na wo ma wicket se lal Pat inge, saoklah ball se. Oraclah Hunter el out. One out. Pitcher, 5-hole. Momo el som nuh sel second baseman. Ben Hunter, baseman. One out. Pitcher el kuhpahkah, el tiacna srihke. Oraclah two balls, two balls, no strike nuh sel batter. El kuhpahkah, el srihke som nuh right short. Short el pick up, and run in first. Out of first, oraclah right field. Luo, luo, down nuh sel batter. Pitcher el kuhpahkah, el srihke. Wow. Two strike, two strike, two balls. Two strike and two balls, down nuh sel batter. Out luo tari, one run ke ball se inge. Pitcher, 5-hole, Momo. El kuhpahkah, el srihke. Strike luo, full count. Full count nuh sel batter Gun. Pitcher ahkolah. El kuhpahkah, el srihke. Kuht ingena som nuh ke se tiacna oraclah. One ball, one ball nuh sel batter June. Ball ahkluo, el srihke som nuh yohrohl pitcher, pitcher el pick up and run in first, out on first. Risers. Batta se met som nuh sel el Joel. Joel pa batta se met ingacn, la ahkolah ingacn pitcher Momo el kuhpahkah, strike. One strike nuh sel Joel, at bat. Ball ahkluo. Pitcher Momo el kuhpahkah, el srihke. Tuhsruhktuh Joel still at bat. Strike luo nuh sel, pitcher Momo el kuhpahkah, el tiacna srihke. One ball, one ball and two strike. One ball, two strike nuh sel batter. Pitcher luhn 5-hole, Haru Willie, el kuhpahkah, el tiacna srihke. Pitcher el kuhpahkah. Ball oraclah, count el kuhpahkah. El srihke. Joel, one strike, hasta one out. Se inge, one ball nuh sel Jojo. One ball, pitcher. Momo, kuh pac ke ball ahkluo, el tiacna srihke. Ball luo, ball luo nuh sel batter. El kuh pac ke, el tiacna srihke. Ball tolu. Ball tolu ingena, wacngihn strike nuh sel batter Jojo. Oh, Jojo, meac kopon? Oh, one strike nuh sel batter. One strike and three balls. One strike and three balls. Pitcher Momo, ahkolah. Kuh pac ke, el tiacna srihke. Base on ball. Ball ahkosr. Pitcher. Jomo kuh pac ke, el tiacna srihke. One and one. One ball and one strike nuh sel batter. Pitcher, 5-0, ahkolah, kuh pac ke, el srihke. Two strike, two strike nuh sel batter, Kenlo. Momo, pitcher, kuh pac ke, el tiacna srihke. Ball, oraclah ball luo. Ball luo, strike luo. Ball luo, strike luo. Pitcher, Momo, ahkolah, kuh pac ke, el tiacna srihke. Oraclah ingena count uh el full. Full count nuh sel batter, Benno. Pitcher, 5-0, Jomo, ahkolah, kuh pac ke, el srihke. Som nuh oruh second, som nuh oruh second, second, oh, safe on second. Bat, bat, kaksah ingena, el tiacna srihke, ball ahkluo, ball luo, ball luo, ball luo, one strike. Out se, still Patrick on bat. Pitcher Momo, el ahkolah, kuh pac ke, el srihke. Kahto sringsring se lal Patrick ingacn, usaclah Jojo, Jojo el tuhkuh nuh in home ingacn. Benno el som nuh in third. Oh, pass ball pacna. Jojo el utyak. Bat el oraclah sringsring na kahto se, usyak runner luo. Utyak. Out at first. Another two outs. Out luo ingena. Ac batta ingena pa shortstopper luhn Risers, June, June Garrison, ball se met nuh sel, el srihke, som nuh tok ah, som nuh tok ah. Kuht soano lah, meac call, meac call. Kuht soano. Home run nuh sel Garrison, Risers. Time out, time out. 5-0, time out, 5-0. Ingena oasr utyak ekahsrlac pa Pitcher Momo, ahkolah, kuh pac ke, el srihke, som nuh run. Short end, sruokyac, handle nuh first. Kuht sroang ingena nuh ke bottom four. Bottom four, tokak ahkostwen pa kuht sroang nuh kac. Kuloh ma luhlahp nuh sum, kuh pac ke ball se met. Strike, one strike nuh sel batter, ball. One strike nuh sel batter, ball ahkluo. El srihke, swing and miss, oraclah two strike. Two strike nuh sel batter. Pitcher ke luhn Risers, el sifilpac kuh pac ke, el srihke. Swing and miss, strike out. Let's go, Mo. Let's go, let's go. Pitcher, pitcher, Momo pa batta se ingacn. Ball se met nuh sel pac ke, el ball. Batter Momo, el tiacna srihke. Oraclah two balls. Two balls, short, third, short, third, el sruhkwack. Okak ahkostwen pa kuht oasr kac uh. Pitcher ke, ngwetacng liyacl, batter kuh pac ke ball se met. Ball se ingacn, atin lango tuh sono, oruh el ac kahkahsrihk kahsruhsr som nuh in first. Runner on first. Right fielder, Leo pa batta se ingena ingacn. Ball se met nuh sel, el tiacna srihke. One ball. Bat el som oasr in second. Bat el runner oasr ke second ingena. One ball nuh sel batter, Dio. El tiacna srihke. Good eye, good eye, good eye. Two balls, two balls. No strike nuh sel batter. Ball ahktolu, el tiacna srihke. Three balls. Three balls and no strike. Dio at bat. Pitcher. El kuh pac ke. Take your base, take your base. Oh, Base on ball. Joel som first. Out luo, runner luo luhn Five-O pa ke base. Tam, Zadam Willie. First pitch nuh sel, one strike. Strike se nuh sel batter, Sadam. Ball ahkluo, pitcher. Kuh el ke packet el srengel som na tok, som na tok, left la ukangel. El sao, puhtatlac liki power, Tio, bat el utyak, Tio el utyak pac. Lela luo, Manny pa ingacn. First pitch nuh sel, strike, one strike nuh sel Kun. Sadam on second, runner on second. Out luo, Kun at bat. El srengel, two strike. Ke packet, Kun el srengel, foul. Out luo, runner on first, second. Pitcher Kun ke packet, el tiacna srengel. Ball. One ball and two strike. One ball, two strike nuh sel batter Kun. Pitcher Kun, riser se ngwetma. Ahkolah ke packet, el srengel. Fair ball, fair ball. Handwork, handwork. Sadam el utyak. Kuloh ma luhlahp ke Sadam, kom pa inge. Out, utyak se pac, utyak se pac luhn Five-O. Sadam el utyak oraclah utyak tolu lac ke box se inge. Utyak tolu ke box se inge. At bat, 0. 0 pa patta se inge luhn Five-O. Ball se met. One strike, one strike. Ahkluo, ke packet. Ke box se inge. Runner on second. Sala el ke first man. Out luo. Out luo. Pan catcher. One ball. One ball nuh sel batter June. Ball ahkluo, pitcher Kun el ahkolah. El ahkolah ke packet. El tiacna srengel, strike. One strike. Ahkolah. Next pitch lal ke packet. June batter el tiacna srengel. Oasr pitcher luhn Risers, Kun Philip, el ke packet. Coach Sitat lal na sramsram inge. Pitcher ke packet. Base on ball. Full count ingena. Full count nuh sin Five-O. Patta, sisaclihk full bases. Ac patta ingena som nuh sel. Nga nihkihn lah coach luhn Five-O pa fahk ngo kuh fuhkah. Kuh na sruhk water boy se ah. Okay, time out sin Risers. Out, Osamu Nedley. El etuh lah full base se inge. Out luo, first pitch, kuh lah ke packet el srengel, som pac na tok. Foul se pac oraclah two strike. Two strike nuh sel batter, Paul Nedley. Paul Nedley pa batter se ingena luhn Five-O. Out luo, ball ahkosr 10 pa kuht oasr ke ingacn. Pitcher Kun ahkolah nuh ke next pitch lal, el ke packet, el tiacna srengel batter. Oraclah one ball, two strike. One ball and two strike nuh sel batter. Pitcher ahkolah, ke packet el tiacna srengel. Strike out. Oreklac ke box se ingena. Score ne ingena. Ma kahlwem ke score ne ingena pa Five-O el oraclah utyak limekohsr, ac Risers el utyak. Batting, ahkolah, pitcher momoy ke packet, one strike, one strike nuh sel batter. JB, JB se inge muhnahtuhl Lyndon Stanton, one strike nuh sel. El srengel som na lah. Right, center la konak foul ingacn. Foul na puhtatlac sruh. Nice catch. Center. Sel el srengel som na lah. Som na lah. Home run se oreklac. Home run se oreklac sin Risers ke Mixon oraclah home run se. Lilian, Lilian kena. kena ten kena wi akiu. Pa inge, pitcher lom ingacn, Furoko, Furoko. El, pa ingena luhn Risers som nuh se Joel. One strike, one strike nuh se Joel, one out. One strike nuh se Joel. Third batter pa ingacn. Strike se nuh sel, ball, el srihngilyac, foul. Okay, Joel, el srihngilyac som na oruh pitcher, pihsrlac luhk an pitcher pa nang Joel el som nuh in first. Joel el oasr ke first. Jojo Holter. Pitcher. Diamond. On first. Ball ahktolu, el tiacna srihngil. Outside ball. Oraclah ball se, strike luo. Vaivo, Momo, hey, Kepeken. El tiacna srihngil. Inside ball. Oraclah ball luo. Ball, Momo, ahkolah. Wind up Kepeken, el tiacna srihngil. Oraclah full count. Full count ingena nuh se batter. Full count nuh se batter. Pitcher, Vaivo, hey, Kepeken, el srihngilyac. Jojo, ahkolah. Ahkolah, el tiacna srihngil. Ball pa nang base, el oruh ball se. Foul. One strike nuh sel batter, Benno. One strike. Kuloh security, liye, liye mwet ingacn. One strike nuh sel batter. Security, fin wacngihn handcuff, kom liye na ne puhsracl ingacn. Wind up Kepeken, Benno srihngilyac, som na tok, som na tok. Sasuclac se, right, left fielder. Run Risers. Third baseman luhn Risers, ball se met nuh sel, el tiacna srihngil, tuhsruhktuh strike. Oraclah strike se. Strike se. Ball ahkluo, pitcher Kepeken, el srihngilyac, som na lucng. Ball nuh sel, el tiacna srihngil, Joel el steal, som oasr in third. Jojo el oasr in second. Srackna Patrick, el ball uh. Som nuh sel pitcher. Pa tuh ingacn. Kuloh ke. El srihngilyac, som. Shortstopper, Jarvin Salva. El three outs. Change, five, kahsruhsr, kahsruhsr. Well, ingena ma kahlwem ke game se. El kuht sroang nuh ke pat sahflah se pa. One strike nuh se batter, Dio. Ball ahkluo, pitcher kihre, Kepeken el srihngil. Two strike nuh sel. Pat sahflah luhn Five-O ke game se inge pa ingacn. Out luo, pitcher kihre, ahkolah. Ngwet ma liye batter, Kepeken, ground na kahto se, el sruhnguhllah, inmahsrlon center luhn Five-O. Ball ahkluo, el tiacna srihngil. Two balls, two balls nuh sel batter Gun. Pitcher kihre luhn Risers, el Kepeken. Ball tolu, ball tolu, wacngihn strike nuh sel batter. Ball tolu, wacngihn strike nuh sel batter. Srihngilyac, som na tok, som na tok. One ball, one ball nuh sel batter, zero. Second and third. Zero at bat, two outs. Pitcher kihre, el Kepeken, el srihngilyac. Right, right, pick up. 1 second, 1 second. Ame, ame ingena, ame ingena.